ПЦР-тесты аргъ паддзахадон лабораториты иуӕй-иу регионты у ӕмбӕлгӕ аргъӕй зынаргъдӕр. Ахӕм хатдзӕг скодта Федералон антимонополон службӕ сӕрмагонд басгӕрсты фӕстӕ. Уӕрӕсейы ПЦР-тесты рӕстӕмбис аргъ у 1345 сомы. Биоматериал кӕй хонынц, уыцы ӕрмӕг райсӕггагӕн бахъӕуы 205 305 сомы онг бафидын. Цӕгат Ирыстоны процедурӕйы аргъ нӕ фӕфылдӕр. Мониторингмӕ гӕсгӕ ПЦР-тест кӕнӕггаг Цӕгат Ирыстоны у астсӕдӕйӕ 1500 сомы онг. Ну, должен сказать, что мы промониторили здесь в республике, во-первых, федеральные лаборатории, плюс несколько местных лабораторий. И вот такого скачка цен, как в других субъектах, мы не наблюдали. То есть мы сравнили цены по состоянию на февраль 2021 года и январь 2022. И стоимость не изменилась вообще.